To, longke laheitum pitha rat atum aphan anta. Kardom, kadokave atum aphan ta Rongker kardom pajir-iklo. Kardom. First of all, welcome back to my YouTube channel, Karbi Ahok. Lasi pini abangke tarik 5, Karbi Rongker lo, pini ke lasi kadokave Karbi Anglong rat do-an, solangdo Karbi solangdo rat do-an, nihang nirep atum aphan anta mane Karbi Rongker alangli atum aphan hirjume nangpilo, lasi aphrangsi kardom pajirlo, Karbi Rongker ahirjume pajirlo kadokave rat do-an aphan ta. Lasi pini nelitum non adap aphrang lo jo, adap aphrang mane non 8 o'clock lo, nelitum non mane hu, mane pinso atum ke ingnam, arloso atum ke mane kangbura hem pia si kecho choma jadi, lason si nelitum mane non kangbura hem kebarlo non, kangbura hem kebar pen hu dak mane koson son si dak mane pini Rongker, koson si kopi aphan si Rongker pu ma lapen ajo kopi aphan si sadi pu ma lake, hala kurusar atum aphan arju dampo, lasi nanglitum aphan nangthanpo, lapen nanglitum ta a video abang skip ri non lang thorno, pini abangke mane Rongker pu monit atum non nelitum ove kimi atum kachinine dopik nang, lasi nanglitum aphan ta pachinipo aphan neli un-an abang nang try pipo, kesar kekri atum aphan neli un-an arjupo, nanglitum aphan pachinipo, lasi nanglitum ta video abang skip ri non guys, mane jongsi nangtum Rongker pu chinitung duk pute laso koson ma alam chinitung duk pute nanglitum laso video abang skip ri non, ako jongsi nanglitum laso channel along subscribe kelang pute subscribe non guys, atum lasi video abang lang thorno itum non dambomlo jo, kadokave risomar do-an atum aphan ta pura jengtoi jengni lo jo mane. Pura Rongker hadak kangbura hem pen hedi. Pipi tove ajo, pipi sadi lo, pipi mane sang han pu do-an pame risomar atum do-an si mane cherap chetu pen si nelitum hadak kaprek jong pale pon, lasi nelitum dambomlo guys atum jo de. Rongker adim kelelo guys atum jo, nelitum risomar do-an tame alanglitum chepaduk pen lapu ta him tok-et pen kevanglo, alangli Sakiri Terang sitame. Lapu voiphit tame alanglitum tame auto ekdom jo char thang pro pen tame alanglitum vanglo de, nelitum non paklang vanpo guys atum. Rongker Anglong pu nangtum chini tame dak Satmel Sedeng Terang 7 Mile arong konatsi Rongker ma pu nangtum chini tame lo. Dak Sedeng Terang arong arong luchok pen lapu nangtum aber nangvang nangpo lapu jo. Ho laso nampi namdur arlo si mane ekdom hedi. Pura si pura mesen adim Rongker kethek lo, lasi nanglitum nangvang guys atum jo non kelepo de guys. Woo! Enjoy pini ke. Jo guys, itum arong Rongker dunji pute laso lang roi par nangpo. Jongsi vang laso aroi amen ke lake Rong Achai, Rong Achai, Rong Achai aroi lo, lapen dak puthot ako hidi photo lipo. Laso anglong te di pura Rongker anglong lo guys atum, lasi jo. Kelelo koson no. Nanglitum mandar si vangji te vang tame, vang-ik tame kadokave aphan tame dak ke vang tame. Lasi vangji pute dak ning cheprong non. Non anglong karlu lo itum Rongker anglong. Dak jo sorkar tame itum aphan asapso tame hem nangkimpilo dak Rongker anglong, lasi choro ri ta un-e, alanglitum komat singgi pi ma lo pen choro pi ano alangli aphan ta. Jo adim nangklong pura nangle laplo guys atum, lasi non dak nanglitum aphan kecheng nang nonsi mane chengchip pinang. Nonsi kethek lok lang jo lapu, rong kangbura atum tame pura nonsi kisi kedang lok lang, lasi lahai lo. Nelitum arong adovan lo jo, pura cement pen hasi bonai pame pame lo, lasi choro ri un-e asong kebonai thirthip ajot. To punun de la non Rongker chengche aphrang la non ke kopilo keklem cheng non? Non keklem cheng ke lake pu ar-i abang ke lake Hemphu Bojonthom lo. Lake Karbi akhei aphan lake mane keraikom vanglo. Lapen ke laphan ke Karbi Karbak atum aphan. Rangti mo-an ho. Monit mane kahachi cheng ahut itum mane kerai ne kom tanglo tang lasi lahai la first la klem pon kolo. Oh. La Hemphu do dasi aphi ke kadokave rong ke rong op rong rup kekim mate. Ante la non abang ke la? Lake non ke lake se kesadipo. Oh. Se kesadipo. Lasi non kuru hor chipil lake, kuru hor chipil non se sadi abang ke la abang ke. Laso horbong abang ke heli lake. Thana ke thana ke Inglongkiri lo. Inglongkiri horbong ekta lo, anke la Hemphu horbong ekta lo. Labang Inglongkiri horbong lo. Lake Hemphu. Men mun pura phi ke anke. Babu phi ku. Men pura phi. Tangke. Dam meji, ju meji netum ta jo. Kera nang kera na. Dei, ai ni kono betul ni, ai nang dei nang dei. Dei yo, ni tingkai yo. Boleh, boleh. Parvi ma. Yo jatang nang ni thap thap ni tung kang kang sial ni. Wah. Dam meji, ju meji. Thangthe, thangthe. Thangthe, tung kai yo. Onte nang kopi arnam nang mang karkli. Dak Lumjong Lumji. Lumjong Lumji. Athan akethe nai. Inglong Kiri Sarpo. Inglong Kiri Sarpo lo lapu ni karkli ke yo. Lahelo bo. Nang doman lo. To besa nang kopi arnam nang bang ke? Kopi. Kene dorbar. Kedam kiju kethe kiju pen chingki arnam lo. Dei sa ti men pu mun pu. Nang bang kopi arnam lo? Nang karkli bang. Rong Anglong. Rong. Ha? Kekim inut asar, inut la. Rong Anglong tho labang ke. Oh, lake Hemphu. Labang ke Hemphu Mukrang, Hemphu Mukrang Rasinja lo sa, vo ta jonthom lo labang ke. Jo, pura kli tanglap lo. Pen puthot ho puna tang bachini am thupo. Olo, nangli bang kopi arnam lo ke-ot bang? Diphu. Diphu. Diphu arnam lo bo? Drapu, nemahai ke kopi arnam lo nangli karkli? Ne kacherapdun. Kacherapdun pi ama. Mehai, nangli bang kopi ase bang karkli? Rongkachai ase. Rongkachai ase ma? Dak nelitum ke Rongkachai ase ke adong masi rong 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 dong doko laso aroi si chinglu chingthi. Lasi ani karma chithok chiri bana kok. To besar nang kopi ase bang nangli karkli thanji ma? Nang non? Thana chekama. Thana chekama ma? Lake thana chekama mane kopi aphan mane lake? Thana chekama mane? Lake, heri lohan churi ta hedi. Thengtu nang cheparian na, thenglong cheparian na. To, to. Choro. Oi, nang than than nang mai kopi ase bang karkli ke? Longle ahi bang si karkli. Longle ahi. Longle ahi ke mane kopi aphan lo? Lake kheti bati choklem chodam aphan he. Mane nang ong nang chan mane ajat le choklem sita. An sori pame aphan lo. Pame aphan lo. Hirjume. Choro lo ante. To ik to, solam nang juna handa ho. La nang nang kopi arnam si nang bang ke on. Lake Than Murti lo. Than Murti. Than Murti mane la kopi aphan lo Than Murti aphan ke? Than Murti ke la itum Than nong do murti murjong, aphan si Than Murti pulo. Oh, to, to. Choro lo. To, punu. Nang kopi a, nang bang ke kopi abang si karkli lo? Arlok. Arlok. Arlok mane kopuson acho explain mane? Arlok mane la langroi langjeng, thengpi thengphrang, arlok lote la arlong, la langroi long edu laso aphan si arlok pulo, arlok arnam. Arlok arnam aphan si mane karkli lo? Oh, karkli lo. To, to. Choro lo ante. Lake koson lo? Tali ke par ema par bilo mane. Nomai ke chol lok lo guys ya. Oh, hei, ngoto. Na, saya kelihatan apa, hei? Oh, rokon.